Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Samri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Baik teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan diam, hilang, tapi mikirin. Hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang sering terus-terusan memikirkan kamu walaupun dia diam atau hilang dari hidup kamu. Baiklah, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia seseorang yang sering memikirkan kamu walaupun sedang diam atau menghilangkan dirinya dari kehidupan kamu saat ini. Kita cuba cari tahu ya. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan siapakah dia, seseorang yang mendiamkan kamu atau mungkin menghilang ya dari hidup kamu, tetapi orang ini sepertinya terus-terusan memikirkan kamu. Siapakah dia, seseorang yang seperti ini? Siapakah dia? Seseorang yang diam. Okay, we have a card here. Six of Acorns. Wow. Nah, teman-teman, entah mengapa ya, daripada kad yang pertama ini ya, Six of Acorns adalah sama dengan Six of Wands ya. Saya merasakan orang ini seperti mungkin ya, walaupun saat ini dia hilang, mendiamkan kamu, tetapi sepertinya orang ini membawa kamu di hatinya ya, ke mana-mana pun dia pergi. Saya merasakan orang ini seorang yang agak famous, orang yang dikenali oleh orang ramai, ramai followers, ramai yang mengikutinya mungkin di Instagram, Facebook, di media sosial. Ramai yang mengikuti orang ini daripada segi kedudukan sosialnya, dia sangat popular. Orang ini sepertinya saya rasakan dia seorang yang sangat berjaya, sering dijadikan panutan agar orang lain mengikuti gerak-gerinya ataupun mengambil dia sebagai contoh ya. It's like a role model, seseorang yang berjaya. Dia diminati ramai oleh lawan jenis dan ramai peminatnya teman-teman. Tetapi entah mengapa, walaupun mana pun dia pergi, sepertinya orang ini membawa sebahagian daripada kamu di dalam jiwanya. Dia merasakan perasaan cinta itu seperti dibawa di dalam hatinya walau mana pun dia pergi. Nah, sama ada orang ini mungkin di luar pulau, di luar kota, mungkin berada di negara yang berbeza dengan kamu, dia seperti membawa perasaan ini bersamanya. Sebenarnya dari sudut hati orang ini, dia sangat mementingkan kamu. Nah, itu yang saya tarik daripada kad yang pertama ini. Beberapa di antara dia merupakan orang yang sangat popular, orang yang sangat famous teman-teman. Famous itu seperti dikenali ramai. Mungkin ya teman-teman ya, seorang selebriti, artis. Itu yang saya tangkap di sini. Atau mungkin orang ini mempunyai perusahaannya sendiri yang membuatkan dia benar-benar terkenal ya. Kita akan lihat lagi. Yang pasti saya lihatkan orang ini sangat berjaya dan sering dijadikan panutan oleh orang lain. Kita lihat lagi. Siapakah dia? Seven of Crystal. Ya teman-teman, orang ini sering menumpukan perhatiannya kepada kerja. Sering memfokuskan segala sesuatu itu kepada pekerjaan. Nah, jikalau pekerjaannya tidak selesai, bisnesnya belum selesai, dia tidak akan memprioritaskan kamu. Seseorang yang mementingkan career, a business-minded person. Nah, jikalau kerjanya belum selesai, teman-teman, dia harus pantau segala sesuatu itu sehingga selesai. Seven of Crystal ini bersamaan ya dengan Seven of Pentacles ataupun Seven of Coins. Kita akan lihat lagi, teman-teman. Siapakah dia, seseorang yang sedang mendiamkan kamu, hilang tetapi tetap memikirkan kamu. Nah, Six of Crystal. Orang ini berjiwa penyayang, seorang dermawan, dan saya merasakan ada keseimbangan di antara pemberian dan penerimaan di antara kamu dengan dia. Begini teman-teman, orang ini banyak memberikan kamu sesuatu, apapun itu ya, dari segi emosi,
pemberian dari segi material, dan kamu juga banyak memberi dia, mungkin memberikan hadiah, memberikan dukungan. Ada keseimbangan jiwa di antara kamu dengan dia. Nah, sepertinya orang ini yang sedang mendiamkan kamu, sedang hilang daripada pandangan kamu. Dia seperti memantau kamu dari kejauhan kerana masih ada perasaan menyayangi kamu. Sesuatu yang dia bawa ya, bersama-sama dengannya, walaupun di mana saja dia pergi. Kemana saja dia bergerak, dia membawa perasaan ini bersamanya. Kerana ada keseimbangan jiwa di antara kamu dengan dia. Daripada kad ketiga ini, saya merasakan orang ini sangat menyayangi kamu, walaupun cenderung ya, tidak menunjukkannya. Kita lihat lagi ya, siapakah dia yang diam, menghilang, tetapi tetap memikirkan kamu. Di sini ada King of Crystal. Wow. Orang ini sebenarnya teman-temannya dari segi perasaannya, dia benar-benar serius dengan kamu. Tetapi dia memikirkan apakah yang lebih penting. Apakah hubungan ini contohnya dapat ke jenjang pernikahan, ada pengakhiran yang baik. Nah, jikalau dia merasakan hubungan ini mungkin tidak memungkinkan, ataupun hubungan ini mungkin tidak akan kemana-mana, belum ada kepastian, dia tidak akan membuang waktunya dengan hubungan yang seperti ini. Dia tetap akan mementingkan kamu, tetapi lebih cenderung memfokuskan kepada pekerjaan, kepada bisnes, kepada career, kepada cita-citanya. Kerana dia seorang yang sangat serius terhadap segala apa pun yang dia lakukan di dalam hidupnya, dan tidak mahu melakukan sesuatu yang nonsense, yang tidak membawa faedah atau tidak memanfaatkan dirinya. Nah, jikalau hubungan ini mungkin hubungan yang tidak memungkinkan, tidak ada penghujungnya, mengapakah dia harus menghabiskan waktunya, energinya, memfokuskan kepada sesuatu yang seperti ini? Maka orang seperti ini tidak akan membuat sesuatu dari segi tindakan yang tidak menguntungkan ataupun tindakan yang bodoh. Saya merasakan beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang yang berzodiak Taurus, ataupun ini mungkin zodiak kamu ya. Zodiak lain yang hadir adalah Capricorn, Taurus, Virgo, dan juga ada lebih kepada Leo di sini teman-teman ya. Capricorn, Taurus, Virgo, yang terkuat adalah Taurus dan juga Leo di sini. Nah, ini mungkin zodiak kamu ataupun zodiak orang ini. Yang pasti walaupun mungkin ya, dia merasakan hubungan ini mungkin tidak akan kemana-mana, tetapi dia tetap mementingkan kamu di dalam hatinya. Kamu tahu, seperti seseorang yang mencintai kamu tanpa syarat, tanpa mengharapkan sebarang timbal balik daripada kamu. Dan saya melihatkan di sini dia bukan saja seorang yang agak popular dan famous, tetapi dia seorang yang agak mapan dari segi kedudukan keuangannya. Seorang yang benar-benar melakukan sesuatu itu, jika dia meletakkan usaha teman-teman ya, dia akan pastikan usaha itu membuahkan hasil. Nah, jika usaha itu tidak akan membuahkan hasil, dia tidak akan membuang waktunya. Saya menangkap energi yang seperti itu dari orang ini. Seorang yang bertindak agak serius ya, dari segi pemikiran. Segala sesuatu itu dilakukan dengan penuh tanggungjawab dan penuh keseriusan. Beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seseorang yang sepantaran umurnya dengan kamu, atau jauh lebih tua, atau lebih kurang sama ya dengan umur kamu. Seseorang yang benar-benar bersikap serius. Dia tahu apa mahunya. Seorang yang berjiwa determinasi dan akan mendapatkan apa yang dia inginkan. Dan dia tidak akan ya melakukan sesuatu yang silly ya, sesuatu yang bodoh. Itu yang saya rasakan di sini teman-teman ya. Seorang yang penuh tanggungjawab dan boleh diandalkan. Saya merasakan dia seorang yang sangat-sangat rajin, sangat serius dalam pekerjaan ataupun bisnes nasi dia. Kita lihat lagi ya, siapakah dia yang saat ini sedang mendiamkan kamu, menghilang, tetapi terus-terusan memikirkan kamu. The Traveler. Orang ini berjiwa petualangan dan saya merasakan dia tidak tetap di satu tempat. Sering traveling. Mungkin ya pekerjaan ataupun bisnes dia ini memerlukan dia traveling, atau jika dia kerjaan dia mungkin perlu traveling ke tempat kerjanya. Nah, orang ini sepertinya mempunyai jabatan yang baik di tempat kerjanya. Dan saya merasakan dia berjiwa bebas, tidak suka dikekang, tetapi orang ini memantau kamu teman-teman ya. Walaupun dia berjiwa petualangan, dia memantau kamu. Dia masih menyimpan rasa sayang kepada kamu, tetapi seperti ada kalanya memberikan saya gambaran, orang ini datang dan pergi dalam hidup kamu. Dia sentiasa ingin kamu mengingati dia dengan kehadiran, kemudiannya dia pergi. Dia datang, dia pergi, seperti ingin kamu tidak lupa akan dirinya. Dia berjiwa santai teman-teman. Ada kalanya,
Sikap si dia ini seperti jikalau dia dengan tidak sengaja menyakiti kamu, seolah-olah dia tidak sedar yang dia sedang menyakiti kamu. Kerana sikapnya yang terlalu santai, terlalu rileks, begitu nyaman ya ketika berada bersama kamu, membuatkan dia tidak tersedar ya. Ada kalanya dia mungkin menyakiti kamu, menghampakan kamu, tetapi dia seperti baik-baik sahaja. Nah, orang ini mencintai kamu tanpa syarat dan bersifat bebas. Saya merasakan jika dia menjalankan hubungan ini dengan kamu dengan sangat slow dan steady, but very sure. Dia tahu apa mahunya. Cuma mungkin ya, saya juga menangkap ada sedikit energi hubungan yang agak berisiko di sini. Nah, saya tidak perlu ulangi teman-teman ya. Ini pasti membosankan kamu kerana pembacaan saya tetap terbuka kepada semua jenis perhubungan dan bersifat timeless. Nah, di sini dengan kehadiran The Travelers ataupun The Fool, saya merasakan ada sedikit hubungan yang berisiko di sini. Nah, kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu yang masing-masing ya. Mungkin tidak semua kad ini akan resonate dengan kamu. Kamu ambil yang mana resonate sahaja. Yang pasti saya menangkap energi hubungan yang berisiko ya di antara kamu dengan dia di sini. Sesuatu yang membuatkan dia benar-benar berfikir ya bagaimana untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu. Nah, maka mungkin orang ini cenderung memblokir, menghindarkan dirinya dari kamu ataupun hanya mendiamkan diri. Entah kenapa teman-teman ya, di sini saya menarik energi yang seperti mirroring. Apabila dia menghindarkan dirinya dari kamu, mendiamkan kamu, saya menangkap energi beberapa di antara kamu turut melakukan perkara yang sama. Menurut orang ini ya, energi si dia ini, dia seperti mengharapkan ketika dia menghindarkan dirinya dari kamu, ketika dia mendiamkan kamu, harapan si dia ini seperti ingin kamu mengejar, ingin kamu follow, seperti Six of Acorns di sini. Tetapi apa yang berlaku adalah sebaliknya. Saya menangkap energi mirroring. Ketika dia menghindar, menjauhkan kamu, mendiamkan diri, menghilang, kamu turut melakukan perkara yang sama. Nah, ini membuatkan orang ini tertanya-tanya ya, mengapa kamu tidak mengejar sewaktu dia mendiamkan kamu, sewaktu dia menghilangkan diri, seperti tidak ada usaha untuk mencarinya. Nah, ini yang membuatkan orang ini seperti penasaran dan keep on ya, memegang cinta kamu di hatinya. Kerana kamu tidak mengejar, kamu mirroring, melakukan sesuatu yang sama seperti apa yang dia lakukan kepada kamu. Nah, kedengaran agak pelik, tetapi itu yang saya tangkap di sini ya. Beberapa di antara kamu melakukan perkara yang sama. Okey, jika kamu tidak mengejar, kamu tidak memperjuangkan, mengapa saya harus melakukan perkara yang sama? Mengapa saya harus memperjuangkan kamu? Maka kamu juga bertindak diam, menghilang, tidak mengendahkannya. Nah, ini membuatkan orang yang sering-seringan menjadi panutan orang lain, suka di-follow, menjadi penasaran, merasakan kehilangan kasih sayang dari pihak kamu. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin ya berdiri dengan seseorang yang berzodiak Aquarius, atau ini mungkin zodiak sign kamu. Di sini ada Leo sekali lagi teman-teman ya. Mungkin ini zodiak kamu atau zodiak si dia. Kehadiran 2 kali ya, energi Leo. Teman-teman, orang ini merasakan ya, dia seorang yang sangat bersemangat, percaya diri. Tetapi teman-teman, ketika kehilangan kamu, dia merasakan seperti ada kekosongan di jiwanya. Kerana cahaya itu datang dari kamu. Solusi itu ada di tangan kamu. Kamu seperti jalan keluar buat si dia, orang yang paling tepat. Bersama dengan kamu membuatkan dia merasakan dia berada di jalan yang tepat. Nah, orang ini mempunyai kepercayaan diri yang sangat baik, mempunyai sisi keanak-anakan, ada kalanya bersifat keanak-anakan ya, apabila The Sun hadir bersebelahan The Fool, menunjukkan sikapnya yang kurang peka. Ada kalanya seperti cenderung tidak menghiraukan kamu, tidak mengambil berat, seperti ada kalanya menunjukkan tidak peduli, bersikap apatis, careless. Kerana kad Sun ini bersebelahan dengan The Fool. Maka teman-teman, ada kalanya dia tidak seperti dengan tanpa disedari, dia seperti menepikan kamu. Nah, ini bukan sikap, bukan sesuatu yang ingin dia lakukan, tetapi dia cenderung seperti ini. Ada sedikit sifat mementingkan dirinya ada kalanya dan seperti tidak menghirau atau tidak memprioritasikan kamu di sini. Ada kalanya orang ini begitu percaya akan perasaan yang kamu miliki untuk dia, dia cenderung tidak memberikan perhatian kepada kamu. Nah, di sini teman-teman, cahaya terang itu hanya datang dari kamu dan dia menyedari ini. Orang ini sangat confident, sangat percaya diri, tetapi ada kalanya overconfident.
yang membuatkan dia tidak menyedari ya, orang-orang di sekelilingnya bakal meninggalkannya kerana sikap yang apatis seperti ini. Energi Leo hadir 2 kali. Kita lihat lagi teman-teman ya, siapakah dia yang sedang diam, menghilang, tapi terus-terusan memikirkan kamu. Nah, di sini ada Six of Feathers. Teman-teman, ini dengan kuat menunjukkan ya, orang ini walaupun cenderung mendiamkan kamu, mungkin ada kalanya tidak mengendahkan kamu, tetapi daripada jiwanya, dia ingin mengekalkan hubungan yang harmonis dengan kamu. Tidak mahu ribut-ribut. Seperti ada jiwa yang ingin berdamai. Tetapi ada kalanya dia dengan tidak sengaja memberikan kamu gambaran yang salah. Membuatkan beberapa di antara kamu benar-benar salah faham akan sikapnya. Dia cenderung ya membuat orang sekelilingnya salah faham dengan gambaran sebenar yang ingin dia berikan kepada kamu dan orang sekelilingnya. Tetapi kerana secara keseluruhan, dia mempunyai jiwa yang sangat baik, suka membantu orang lain, memberi semangat, emosi, dukungan kepada orang lain, maka dia dijadikan panutan. Ramai yang ingin follow si dia dan orang ini dengan mudah ya menarik perhatian lawan jenis. Dengan begitu mudah sekali. Tetapi saat ini teman-teman ya, mungkin ada sedikit energi yang sedang berenggang dengan kamu. Kamu merasakan orang ini semakin hari semakin jauh daripada kamu, atau sekurang-kurangnya dia merasakan kamu semakin hari semakin jauh daripada si dia. Tetapi daripada jiwa dan perasaannya, dia ingin mengekalkan keharmonisan ya, hubungan baik ataupun kedamaian dengan kamu. Tetapi apa yang tidak dia sedari, ada kalanya dia menyakiti kamu tanpa ada niat yang sedemikian. Baik teman-teman, di sini ada Ten of Shells. Beberapa di antara kamu ya, mungkin orang ini hadir daripada sebuah keluarga yang sangat mapan, keluarga yang besar, ramai adik-beradik. Dan saya merasakan beberapa di antara dia ini mungkin tidak dapat keuangan ini ya, kestabilan keuangan ini tidak sepenuhnya dari hasil titik peluhnya sendiri. Mungkin keuangan ini diwarisi, seperti diwarisi daripada ibu, ayah, ya, generasi yang sebelum ini. Maka keuangan itu seperti dipas-paskan ya. Dipas-paskan itu seperti apa ya? Diturunkan ya, mengikut generasi dan generasi yang seterusnya. Diwarisi teman-teman, itu yang saya ingin katakan ya. Mungkin keuangan itu diwarisi daripada keluarga yang berada, keluarga yang mapan. Tidak sepenuhnya dia dapat ya keberuntungan itu daripada titik peluh ataupun jerih payahnya sendiri. Mungkin wang ini diwarisi daripada keluarga. Nah, dia datang daripada keluarga yang besar, tetapi entah kenapa ya, saya menangkap energi orang ini mempunyai keinginan sebenarnya. Sewaktu mengenali kamu, dia sebenarnya mempunyai keinginan untuk melihatkan hubungan ini kepada hubungan yang jangka panjang. Seperti bernikah, mempunyai anak dengan kamu. Atau mungkin ya, mungkin beberapa di antara kamu di sini memang orang ini adalah mantan isteri, suami kamu yang sudah mempunyai anak dengan kamu. Tetapi saya juga menangkap ya, untuk kamu yang saling single, hubungan baru, ada hubungan yang berisiko di sini. Mempunyai perbezaan agama dan sebagainya. Nah, saya tidak mahu ulangi ya. Di sini teman-teman, saya merasakan orang ini sangat mengambil berat akan perasaan yang dia miliki untuk kamu. Seperti benar-benar menyayangi kamu, tetapi terpaksa mungkin ya menghindarkan dirinya, dan beberapa di antara kamu juga turut melakukan ini. Menghindarkan diri seperti mirroring. Layanan apa yang dia berikan kepada kamu, itu yang kamu berikan semula kepada si dia. Jika dia mendiamkan kamu, kamu turut mendiamkan dia. Jika dia tidak mengabari kamu, kamu juga mendiamkan diri. Seperti itu teman-teman. Baiklah teman-teman, ini secara garis kasar ya. Siapakah dia? Seseorang yang sering memikirkan kamu walaupun sedang diam atau menghilangkan dirinya dari kehidupan kamu saat ini. Kita sudah melihatkan ya secara garis besar energi orang ini. Teman-teman, kini kita lihatkan pula apakah yang dia fikirkan saat dia diam, menghilang dari kehidupan kamu. Apakah yang sedang dia fikirkan? Kita cuba masuk ke dalam minda ataupun benak fikirannya. Apakah yang sedang dia fikirkan saat dia mendiamkan diri, memblokir kamu, mendiamkan kamu dan sebagainya? Apakah yang sedang berlaku di minda orang ini? Kita cuba lihatkan ya. Wow, 2 kad terkeluar ya. Saya rasa saya ambil saja teman-teman ya. Di sini ada Just Breathe, Temperance, Energy Sagittarius, dan di sini ada
Nine of Lightning atau Nine of Wands, resilience. Wow. Teman-teman, ketika orang ini mendiamkan kamu, menghilang dari kamu, dia seperti cuba healing, menarik diri untuk healing, ya, seperti introspeksi diri untuk merenungkan hubungan ini dengan sebaik mungkin. Dia seperti tidak mahu berfikiran negatif, tetapi cenderung melihatkan mungkin, ya, saat ini kamu perlukan waktu. Dia juga begitu. Masing-masing menarik diri tetapi tidak ke arah negatif. Cuba memperlihatkan mungkin, ya, kamu memerlukan ruang. Mungkin dia juga memerlukan ruang. Masing-masing seperti ingin merenungkan hubungan ini dengan sebaik mungkin. Seperti ada sifat kematangan emosi daripada orang ini dengan kamu. Masing-masing bersifat seperti, okey, saya percayakan kamu, kamu juga mempercayakan saya, maka kita cuba renungkan hubungan ini dengan baik. Tidak ada perasaan negatif dari dia, cuma seperti menarik diri untuk healing, memperbaiki diri, introspeksi diri, dan cuba seperti ada keinginan, ya, mempertahankan hubungan ini. Walaupun masing-masing menyedari, mungkin sedang saling mendiamkan atau saling menghilangkan diri, hubungan yang semakin hari semakin berenggang. Tetapi tidak mahu menerima hakikat yang mungkin, ya, lebih ke arah negatif. Seperti saya lihat daripada kad ini, teman-teman, ya, dia berfikir seperti hubungan ini baik-baik saja. Mungkin, ya, kamu dan dia saling healing dan masih ingin mempertahankan. Ada kekuatan diri untuk mempertahankan hubungan ini walaupun ada energi keputusasaan seperti not quite sure, tidak begitu pasti, ya, mengapakah dia diam, mengapakah dia menghilang. Nah, sama ada ini energi dia ataupun energi kamu. Apa yang dia fikirkan adalah bertahan saja. Mungkin, ya, hubungan ini baik-baik saja. Dia berfikir seperti itu. Tidak ada bersikap negatif ataupun ke arah berfikir yang macam-macam. Itu yang saya tarik daripada kad-kad ini, teman-teman, ya. Dia berjiwa santai, tenang, ya. Cuba memperbaiki diri, memperbaiki penampilan, seperti ingin mempertahankan hubungan ini dan masih percaya yang hubungan ini baik-baik saja. Nah, kita lihat lagi, ya. Apakah yang sedang dia fikirkan saat dia mendiamkan kamu, saat dia menghilang? Wow, indecision, teman-teman. Walaupun ada energi keputusasaan, dia tetap mendiamkan diri, tidak memberikan kata putus atau tidak membuat penyimpulan, dengan lebih tepat lagi, ya, bahawa hubungan ini sedang mengalami masalah. Dia tidak mahu menyimpulkan yang ada sesuatu yang tidak kena dengan hubungan ini. Dia merasakan jika dia diamkan sahaja adalah lebih baik. Tidak mahu ribut-ribut dengan kamu. Nanti mungkin, ya, akan ada perkataan yang diutarakan nanti itu mungkin menyakiti, malahan membuatkan kamu lebih salah faham akan dirinya. Maka dia seperti main aman. Ketika kamu menghilang, mendiamkan diri, dia turut mendiamkan diri. Saya melihatkan dia, ya, dalam keadaan kebingungan ini, di mindanya, dia tetap ingin mempertahankan. Walaupun dia mungkin sedang menjaga jarak, membatasi dirinya, dia tetap ingin mempertahankan hubungan ini. Walaupun dalam kelelahan, orang ini masih belum give up terhadap diri kamu. Kerana di sini terang-terangan terlihat, jikalau dia mundur, menghilang, dia tidak pernah memberikan kata putus kepada kamu. Hanya kamu yang membuatkan penyimpulannya. Sudah tentukah jika dia pergi, blokir atau menghilang? Sudah pasti jawapannya, dia tidak mahukan saya. Tetapi sebenarnya orang ini bingung. Dia tidak pernah memberikan kamu kata putus. Penyimpulan ini, spekulasi ini dilakukan oleh kamu, dilakukan di pihak kamu. Tetapi orang ini tidak memberikan kata putus. Dia seperti bingung, masih memikirkan kamu, masih memikirkan segala sebuah tindakan yang dia lakukan kepada kamu. Dia menyedari tindakan yang dia berikan kepada kamu ini tidak adil. Dia menyedari itu, dia memikirkan itu. Cuma kerana kebingungan, dia memilih untuk mendiamkan saja. Daripada menyakiti dan tidak tahu, ya, apa yang harus diutarakan dengan lebih tepat, maka dia cenderung mendiamkan dirinya. Seperti main aman. Tetapi saya fikirkan di sini, teman-teman, ya, orang ini sepertinya mempunyai, ketika dia mendengarkan intuisinya, dia seperti mempunyai pemikiran yang sama dengan kamu. Apa yang kamu rasakan, itu yang dia rasakan. Seperti dia dapat menangkap emosi kamu. Itu yang saya rasakan di sini, teman-teman, ya. Wow. Speaking of dapat menangkap emosi kamu, keluarlah kad ini, teman-teman, ya. The Devil. Restriction. Teman-teman
teman-teman, orang ini sebenarnya dia ingin menghampiri kamu, dia tidak mahu mendiamkan kamu. Tetapi seperti ada halangan, restriction, sesuatu yang membantah, mungkin daripada orang tua, keluarga, pihak lain yang tidak mendukung, ataupun ada sebuah gunung yang besar yang menghalang kamu berdua. Restriction ini sebenarnya kata yang lebih tepat adalah seperti kekangan, sesuatu yang mengekang, yang menyepit di antara kamu dengan dia. Seperti sesuatu yang menghalang, seperti ada sempadan teman-teman, yang memisahkan kamu dengan dia. Tetapi ini yang membuatkan dia bingung teman-teman ya, kerana kad ini hadir bersebelahan dengan Two of Clubs, membuatkan dia kebingungan, tidak tahu apa yang harus diputuskan. Dihadapkan kepada sebuah pemilihan dan tidak tahu untuk memutuskan pilihan itu. Nah, di sini ada kekangan teman-teman. Seperti restriction ini kata yang lebih tepat adalah sesuatu yang menghalang dia untuk memberikan kamu sebuah keputusan. Tetapi kamu lihat di sini ada gambar tangan yang dirantaikan. Nah, walaupun ada perbezaan, rintangan, halangan, tidak mendapat dukungan, kedua tangan ini dirantai. Ini yang membuatkan dia merasakan energi yang saya sebutkan tadi. Apa yang dia fikirkan, kamu fikirkan. Ada keserasian dari pemikiran. Apa yang dia rasakan, kamu juga rasakan. Seperti terkoneksi kerana ada energi kemelekatan ini. Yang pasti teman-teman, orang ini tetap mempertahankan kamu di hatinya kerana Six of Acorns ini menunjukkan dia membawa kamu ke mana sahaja. Berbalik kepada kad pertama ini. Nah, orang ini mempunyai energi kemelekatan dengan kamu. Sedikit toksik. Orang ini sangat posesif. Walaupun mungkin beberapa di antara kamu dengan dia ini mungkin tidak pernah ada ikatan sah, tidak pernah bernikah ya. Tetapi pada si dia, kamu ini miliknya. Dia seperti berimajinasi, a little delusion, delusion itu seperti seseorang yang berimajinasi yang macam-macam. Delusion itu seperti mempercayai akan sesuatu yang tidak benar. Orang ini seperti berangan-angan di dalam kepalanya sewaktu dia mendiamkan kamu, menghilang bahawa kamu ini adalah miliknya. Tidak kira lah ya, sama ada punya ikatan ataupun tidak, dia seperti delusion. Dia memikirkan sesuatu yang tidak benar. Seperti berilusi, halu teman-teman, memikir yang kamu ini kepunyaan si dia. Nah, ada energi kemelekatan. Dia tetap ingin mengikat kamu dan seperti mencari cara, dan dia merasakan cara yang terbaik adalah dengan tidak bergerak, tidak berkata apa-apa, daripada mengungkapkan kata-kata yang menyakitkan, memberi keputusan yang tidak tepat. Lebih baik didiamkan sahaja dengan pergi. Membuatkan kamu dalam posisi tergantung. Pandai orang ini teman-teman. Ini cara dia mengikat kamu. Nah, beberapa di antara kamu mungkin berdiri dengan seorang yang berzodiak Gemini, Libra, Aquarius. Lebih kuat kepada Libra, ataupun seorang yang berzodiak Capricorn, Sagittarius, Aries. Itu yang paling kuat di sini teman-teman ya. Dan saya sudah sebutkan zodiak sign yang lain tadi. Saya merasakan orang ini walaupun dia diam, menghilang, daripada segi perasaannya, dengan kehadiran the devil ini ya, saya boleh pastikan orang ini tidak mahu memadamkan kenangan yang dia miliki dengan kamu. Dia akan pastikan kenangan itu tidak dapat dipadamkan oleh kamu. Memori itu tidak dapat dihilangkan oleh kamu. Orang ini mempunyai seperti niat ya, untuk sering-seringan menghantui kamu dengan perasaannya, dengan kehadirannya, dengan kenangan yang dia berikan kepada kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu. Seperti sedikit mementingkan diri. Energi kemelekatan, Oracle of Lightning, determinasi teman-teman. Nah, kamu lihat ya, determinasi bersebelahan dengan the devil ini. Ini menguatkan lagi kad the devil. Orang ini mempunyai determinasi, berdaya tahan ya, tahan banting, mempunyai kekuatan dalaman untuk mengikat kamu. Walaupun dia hilang, mendiamkan kamu, tetapi dari segi emosi, perasaan, energi, dia tetap mempunyai determinasi untuk mengikat kamu. Nah, ini yang membuatkan kamu ya agak payah. Walaupun kamu benar-benar ya menyingkirkan perasaan ini. Move on. Kamu fokuskan kepada pekerjaan, kehidupan seharian, anak-anak, keluarga dan sebagainya. Mungkin dengan bestie-bestie kamu. Tetapi ada kalanya orang ini tetap hadir. Nah, ini energi setan ini teman-teman. Yang sering-seringan ya, whispering in your ears, berbisik di telinga kamu. Kamu masih ingat saya? Saya masih di sini. Kamu seperti dihantui ya, perasaan yang dihantui oleh orang ini.
Kamu tahu kenapa teman-teman? The answer lies in the first card. Kad pertama ini, Six of Acorns, menunjukkan seseorang ini walaupun dia agak popular, agak famous, terkenal, kemana pun dia pergi, dia membawa kamu di dalam hatinya. Orang ini sebenarnya mengutamakan kamu dari segi perasaan. Ada kasih sayang yang seimbang, pemberian penerimaan yang seimbang yang dia rasakan dengan kamu. Maka kamu tetap mempunyai posisi yang baik di hatinya. Ya mungkin. Contohnya jika kamu berdiri dengan seseorang yang memiliki pasangan. Ya mungkin dia pergi meninggalkan kamu kerana pasangannya. Nah, itu tidak bermaksud pasangannya is the winner, pemenangnya di sini. Kamu tidak pernah akan dapat menebak apa yang dia rasakan. Yang pasti orang ini ingin mengikat kamu dalam diam, walaupun dia menghilang. Energi kemelekatan tetap hadir The devil ini membuatkan dia semakin hari semakin bingung akan perasaan yang dia miliki untuk kamu. Nah, mungkin sementara kamu ingin move on, kamu pergi meninggalkan dia, dia juga mirroring, melakukan yang sama, tetapi dilihat dengan jelas kamu dengan dia mempunyai determinasi, mempunyai pemikiran yang sama, sering terkoneksi. Itu yang saya tangkap dengan jelas di sini. Nah, kamu lihat teman-teman, balance, justice. Kamu adalah sebahagian daripada dia, dia adalah sebahagian daripada kamu. Timbang yang mengambil ataupun mengangkat berat yang sama, menimbang berat yang sama, keseimbangan jiwa di antara kamu dengan dia. Beberapa di antara kamu di sini mungkin berdiri dengan seorang yang berzodiak Leo ataupun Libra. Nah, di sini teman-teman terlihat dengan jelas kerana ada keseimbangan ini, maka orang ini tidak mahu atau tidak mengizinkan kamu pergi meninggalkannya. Saya merasakan teman-teman kedepannya nanti akan ada sebuah usaha daripada orang ini jika hubungan ini long distance relationship ataupun dia mungkin berada di luar kota, di luar pulau, keberadaan yang jauh. Kedepannya nanti orang ini bakal terbang seperti pepatung ataupun capung itu sebutannya. Beberapa di antara kamu membantu saya di kolom komentar. Pepatung ini ataupun disebut capung, jika saya tidak tersilap di sini akan terbang dengan ringannya, akan datang bakal mencari kamu. Orang ini bakal berusaha dan akan datang mencari kamu ke depannya nanti. Kamu dengan dia akan terkoneksi, bakal akan ada pertemuan yang dinanti-nantikan. Seseorang yang mendiamkan kamu, menghilang, ke depannya nanti akan ada kejelasan. Daripada kad justice ini akan ada kejelasan. Kamu bakal menuai karma yang baik. Kenapa teman-teman? Kerana daya ataupun kerana disebabkan doa-doa, usaha kamu, kesabaran kamu. Kedepannya nanti capung ini akan terbang mendekati kamu, dan untuk yang LDR, orang ini bakal datang travelling, bertemu dengan kamu. Mungkin untuk pertama kalinya akan ada pertemuan kedepannya nanti dengan orang ini. Kejelasan yang bakal dia berikan kepada kamu kerana orang ini sudah menghitungkan ini dari segi pemikirannya, di benaknya. Sementara dia hilang, mendiamkan kamu. Sudah dihitungkan semua ini. Apa yang bakal dia lakukan nanti. Nah, kedepannya nanti akan ada security. Four of Gems ataupun Four of Coins ini menunjukkan kerana keseimbangan jiwa yang dia rasakan bersama kamu, dan orang ini hanya merasakan selamat hanya dengan kamu. Ada sesuatu daripada kelakuan baik kamu, sikap baik kamu yang tidak pernah mengharapkan timbal balik daripada dia. Seperti sesuatu yang kamu ikhlaskan. Ini yang bakal menarik orang ini kembali kepada kamu. Keikhlasan kamu yang tidak meminta timbal balik daripada orang ini. Maka saya sering menyarankan dalam pembacaan saya, teman-teman, lakukan segala itu dengan tulus, dengan baik, dan jangan pernah meminta semula apa yang pernah kamu berikan. Mungkin di sini beberapa di antara kamu, contoh teman-teman kehilangan keuangan yang besar. Jangan sekali-kali meminta balik. Oh, bayar balik duit aku. Bayar balik apa yang kamu ambil. Teman-teman, jika kamu mengikhlaskan, jangan sebatas di bibir. Benar-benar mengikhlaskan. Kerana timbal balik itu mungkin tidak dapat diberikan daripada orang ini. Kamu jangan lupa kita ada Tuhan, kita ada Sang Pencipta. Kita perlu berbuat baik bukan kerana kita inginkan sesuatu yang baik dari orang ini ataupun kita mengharapkan timbal balik daripada Sang Pencipta. No, it is not like that. Nah, jika kamu mempunyai pemahaman seperti itu, jika saya lakukan sesuatu yang baik, pasti Sang Pencipta akan membalas semula kebaikan saya. Now, that is a wrong thinking.
Jika kamu merasakan harus ada timbal balik yang baik dari orang ini ataupun daripada Tuhan, itu merupakan mindset yang salah. Saya berikan kamu contoh yang terbaik mengapa kamu harus baik. Simple, jawapannya begitu mudah. Walaupun kita berbeza agama, apapun keagamaan kita, kamu harus tahu, kerana Tuhan itu baik. It's simple as that. Kerana Tuhan kita baik, kita harus baik. Walaupun sama ada Tuhan akan memberikan sesuatu yang baik kepada kita ataupun tidak. Nah, jika kamu mempunyai mindset, oh tidaklah Kak, banyak wang-wang saya yang diambil. Jika saya berbuat baik, dia harus berbuat baik dengan saya. Jika saya berbuat baik, dia tidak memberikan saya sesuatu yang baik, Tuhan harus membalas kebaikan saya. Nah, di sini terang-terangan, saya beritahu kamu teman-teman, kamu mempunyai mindset yang salah. We have to be good because we have a good God. Itu saja. Kita perlu berbuat baik. We have to be holy because our God are holy. Tuhan kita ini holy. Tuhan kita ini baik. We have a holy God. Tuhan yang penuh kesucian. Jikalau Tuhan kita baik, kita perlu berbuat baik. Itu saja. Sama ada kamu mendapat timbal balik dari orang ini ataupun dari Tuhan, that is besides the point. Itu bukan poinnya. Nah, teman-teman, daripada hari ini, jika kamu merasakan, oh Kak, saya berbuat baik. Kenapa Tuhan melakukan ini, memberikan saya ujian yang bermacam-macam? Saya ditinggalkan tanpa nafkah. Contohnya, mengapakah Tuhan membalas saya begini? Nah, teman-teman, mungkin kamu mempunyai minda yang salah, mindset yang salah. Kamu harus faham ya, walaupun apapun agama kita, agama itu tetap mengajar kita sesuatu yang baik. Kamu harus faham, kerana Tuhan itu baik, maka kamu perlu baik. Dengan sesiapa pun, jangan meminta timbal balik. Jika kamu ikhlas di bibir, ikhlas di hati. Itu penting. Nah, jika kamu memahami dasar ini, guys, you will go a long way. Kita perlu berbuat baik kerana Tuhan kita baik. Simple as that. Semudah itu. Sama ada Tuhan membalasnya dengan kebaikan ataupun tidak, tetap percaya Tuhan itu menyayangi kamu. Nah, ini adalah ujian-ujian yang diberikan kepada kamu ketika kamu ditinggalkan, ketika kamu didiamkan. Nah, teman-teman, maafkan saya ya jika beberapa di antara kamu merasakan saya memberi ceramah. Tetapi ini sebenarnya penting. Kerana ramai di antara kita mempunyai mindset yang salah. Ramai yang berdoa, dan apabila kita berbuat baik, kita seperti menuntut ya Tuhan memberikan sebuah kebaikan kepada diri kita. Nah, itu salah sebenarnya. Terpulang kepada Sang Pencipta, apa yang ingin Dia berikan kepada kamu. Nah, that is the right mindset. Baik teman-teman, di sini ya, berbalik kepada tema readingan hari ini, seseorang yang mendiamkan kamu, dia tidak berfikir macam-macam. Dia tetap berfikiran positif, dan kedepannya nanti, walaupun di sini ada sisi ingin mengikat kamu, kedepannya nanti seperti dia merasakan perasaan security itu hanya datang dari kamu. Maka saya merasakan akan ada kejelasan, kebenaran yang terungkap, yang akan diberikan kepada kamu. Orang ini bakal datang, mungkin travelling, mungkin datang kepada kamu secara langsung, bertemu untuk pertama kalinya, dan akan ada kejelasan daripada si dia. Bottom of the deck di sini kita ada Novice of Gems, skill development. Kamu tahu teman-teman, sewaktu dia datang bertemu dengan kamu nanti, saya melihat dengan jelas ya, beberapa di antara kamu seperti sudah ada improvement. Kamu sudah mendapat skill ya, skill itu seperti ada kemahiran. Sementara dia hilang, sementara dia diamkan kamu seperti dapat memperbaiki diri dengan baik. Beberapa di antara kamu mungkin menjadikan sebuah hobi itu sebagai pekerjaan yang memberikan keuangan sampingan. Contohnya, kamu mungkin mendapat keuangan lebih daripada sebuah sumber. Mungkin ada 2, 3, 4 sumber yang menghasilkan penghasilan untuk kamu. Ketika dia datang mencari kamu, dia benar-benar dapat melihat ya perubahan penampilan kamu, perubahan dari segi keuangan kamu yang semakin hari semakin baik, semakin maju. Nah, ini yang tidak kamu sedar. Timbal balik kebaikan yang kamu berikan kepada orang secara tulus, Tuhan seperti membuka jalan untuk kamu menjadi seorang yang lebih cantik, lebih handsome, lebih tampan, lebih percaya diri, dan beberapa di antara kamu, sewaktu dia menghadirkan dirinya nanti, kamu semakin hari semakin berjaya, semakin ke depan. Kamu tidak seperti orang yang sebelum ini ya, jika ditinggalkan murung, sedih, begitu seperti melekat dengan dia. Tanpa dia kamu tidak boleh, tidak lagi. Sewaktu dia menghadirkan dirinya, kamu seperti berjaya berdiri di atas kaki kamu sendiri, mempunyai keuangan yang semakin hari semakin membaik, ada jalan yang terbuka untuk kamu. Nah, ini adalah blessing
Ini adalah keberkahan yang Tuhan berikan kepada kamu ketika orang ini diam, menghilangkan dirinya bagi memberikan kamu ruang untuk berdiri di atas kaki kamu sendiri. Ini yang tidak kamu lihat. Kamu merasakan, kenapa ya Kak, Tuhan berikan saya ujian yang seperti ini? I tell you why. Tuhan memberikan kamu ujian seperti ini kerana sebenarnya kamu mempunyai bakat. Kamu mempunyai kemahiran yang tidak kamu guna. Kerana bermati-matian, kamu bergantung dengan orang ini. Kamu merasakan tanpa dia, kamu tidak mampu melakukannya. Nah, dengan kehilangan orang ini, dengan dia mendiamkan kamu, Tuhan membuka pintu, membuka ruang untuk kamu menggunakan bakat kamu yang tidak pernah terlihat. Kamu mampu berdiri di atas kaki kamu sendiri. Kamu mampu menggunakan kemahiran kamu yang tidak pernah kamu percaya, yang kamu sebenarnya memiliki kebolehan ini. Nah, ini cara Tuhan membenarkan situasi seperti ini dengan membuatkan kamu semakin hari semakin bersinar. Kamu jelas apa yang ingin saya sampaikan di sini, teman-teman? Bukan semua ujian yang diberikan itu kerana kita tidak mampu menjalankannya. Tuhan tidak akan memberikan kita ujian selagi Tuhan tidak tahu yang kita mampu menjalankannya. Dia tidak pernah akan memberikan kita ujian sesuatu yang kita tidak dapat jalankan. Nah, itu yang harus kamu faham di sini. Dengan kehilangan, dengan orang ini mendiamkan kamu, semakin hari yang jadi lebih penasaran adalah dia. Kerana kamu bakal ketika dia hadir nanti, kamu menjadi orang yang lebih bersinar. Seperti permata ini ataupun berlian this diamond. Kamu menjadi lebih berharga bukan sahaja di mata dia tetapi di mata orang sekeliling kamu. Nah, contoh jika kamu adalah seorang janda, seorang duda yang ditinggalkan. Bukan semakin hari hidup kamu semakin turun, no. Kamu semakin hari semakin bersinar, berlandaskan pengalaman yang kamu miliki. Jika kamu seorang single tidak pernah bernikah, kamu menjadi seorang yang lebih semakin hari semakin berjaya, semakin bersinar. Kerana orang ini menghilangkan dirinya, mendiamkan kamu, kamu semakin hari semakin berjaya, teman-teman. Itu yang ingin saya sampaikan di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Apakah lagi yang dia sering fikirkan tentang kamu saat dia diam ataupun menghilangkan dirinya? Apakah lagi yang dia fikirkan tentang kamu saat dia menghilangkan dirinya, saat dia mendiamkan kamu? Kita cuba lihat lagi ya. Kita cuba kupas dari segi pemikirannya. Nah, teman-teman, kamu lihat dengan jelas di sini. Loyal ini apa maksudnya? Kesetiaan. Orang ini walaupun dia pergi tetap ada kesetiaan di jiwanya untuk kamu. Giving. Nah, ini sangat sinkron dengan Six of Crystal. Dia masih datang ingin seperti ada keinginan di hatinya. Mungkin ke depannya nanti sewaktu datang mencari kamu, memberikan kabar, ingin memberikan kamu sesuatu, memulangkan segala jasa baik kamu yang kamu pernah bantu dia di sini. Mungkin ketika kamu membantu dia, kondisi dia tidak baik-baik saja. Ke depannya nanti orang ini tahu diri. Dia seperti ingin memulangkan, membayar balik jasa baik kamu. Dia memikirkan ini di hatinya. Sewaktu dia mendiamkan kamu, sewaktu dia menghilangkan dirinya dari kamu. Nah, ini sangat sinkron dengan the temperance, peace and harmony. Dia masih ingin berdamai, berbaik-baik dengan kamu di sini. Orang ini tidak berfikir macam-macam, tidak ke arah negatif seperti saya sebutkan awal tadi. Dia masih mendoakan kamu dan ini masih di fikiran dia. Kita lihat lagi apa yang difikirkan. Wow, dalam diamnya teman-teman, dia senyum-senyum sendiri ya. Ketika dia memikirkan kamu walaupun dia diam, menghilang, memblokir, dia merasakan kamu ini cantik ya. Kamu seorang yang jelita, charming. Kamu seorang yang sangat tampan. Dia memikirkan raut wajah kamu, mungkin memikirkan bibir kamu, hidung kamu, mata kamu. Dia merasakan kamu ini seorang yang sangat cantik. Begitu sayang ya, harus dilepaskan. Nah, dia masih memikirkan ini. Dan ketika dia memikirkan ini ya, seolah-olah hatinya begitu damai. Bersebelahan dengan peace and harmony, ketika dia merindukan kamu, memikirkan kamu, ada perasaan yang begitu damai di hatinya. Harmonis. Kita lihat lagi teman-teman ya. Wow, fun. Teman-teman, kerana kad ini dibuka ke depan ya, saya merasakan ketika dia datang mencari kamu nanti, dia sudah seperti merencanakan something fun with you ya, ingin having good time, flirting, meluangkan waktu-waktu yang berkualitas dengan kamu ya, something that you guys can have fun, bergembira, berhibur bersama. Communication teman-teman, merindukan sebuah komunikasi dengan kamu. Saat dia mendiamkan kamu, dia menyadari ya,
sudah lama tidak mendengarkan suara kamu, tidak berkomunikasi dengan kamu. Ada perasaan kerinduan ya untuk mendengar suara kamu, untuk memberi kabar berita, kembali menjalankan komunikasi ini dengan kamu. Nah, ini adalah demeanor si dia saat dia diam menghilangkan diri. Nah, kamu lihat bottom of the deck. Orang ini masih begitu tertarik akan diri kamu. Sangat sinkron dengan card charming. Dia merasakan kamu sangat cantik ya, mempunyai kecantikan tersendiri, ketampanan yang benar-benar menarik hatinya. Dia masih tertarik dengan kamu, teman-teman. Maka berlandaskan perasaan ini ya, walaupun dia sedang hilang, mendiamkan kamu, dia bakal mencari kamu kerana masih ada ketertarikan dari jiwanya untuk kamu. Teman-teman, kita lihatkan di sini. Saya agak penasaran, maka saya akan kupas dengan lebih dalam ya. Jika kamu merasakan, aduh kak, panjangnya readingan kakak ini. Teman-teman, it's okay. Sekali di-upload di YouTube, video ini tidak akan ke mana-mana. Jika kamu keletihan, kelelahan, saranan saya pergi berehat. Makan dulu, minum, mandi dulu. Kamu boleh melihatkan video ini nanti-nantinya. Kita cuba kupas dengan lebih mendalam, teman-teman ya. Apakah lagi yang dia sering fikirkan? Ataupun mungkin ya sesuatu yang dia harapkan atau inginkan dari kamu berlandaskan apa yang sedang dia fikirkan mengenai kamu di sini. Sewaktu dia diam, menghilangkan dirinya dari kamu, memblokir, apakah lagi yang dia harapkan atau inginkan dari kamu berlandaskan ya fikiran si dia mengenai kamu. Kita coba lihatkan ya. Wow, ini sangat sinkron dengan communication tadi ya. Perbincangan. Sepertinya ada sesuatu yang ingin dia bincangkan dengan kamu ke depannya nanti. Mungkin ada sesuatu yang tidak diselesaikan ya, ataupun tidak di-clearkan. Mungkin ada salah faham yang tidak dijelaskan dengan baik ya. Melalui justice ini, ada communication and perbincangan. Menunjukkan ke depannya nanti dia bakal menghadirkan dirinya. Jika dia tidak datang secara 3D, dia mungkin akan mengabari kamu dan menjelaskan situasi. Situasi yang memerlukan komunikasi, perbincangan di antara kamu dengan dia, menyelesaikan isu-isu yang sudah disalahfahamkan. Itu yang saya lihatkan di sini ya. Ada keinginan di hatinya untuk berbincang dengan kamu. Impian terlaksana. Wow, this is a beautiful card ya. Teman-teman, jikalau kamu dengan dia kondisi yang sedang digantungkan agak lama ya, kedepannya nanti keinginan daripada orang ini ya, impian terlaksana. Contohnya, mungkin ingin datang, melepaskan rindu, memeluk kamu, menatap wajah kamu jika tidak ada sentuhan ya, sebuah impian yang bakal terlaksana. Sesuatu yang orang ini berhutang dengan kamu ya. Saya tangkap energi seperti itu. Nah, jika ada energi yang seseorang tidak memberikan nafkah ya, kedepannya nanti dia akan bakal melaksanakan impian ini. Sesuatu yang dia sudah lama berhutang dengan kamu. Kini adalah momen yang tepat, God's perfect timing, dan bakal terlaksana ke depannya nanti. Nah, jika mungkin ada pernikahan ya untuk hubungan yang memungkinkan, tetapi sering menunda, contohnya ya, sering ada penundaan, kamu dengan dia bakal bernikah. Untuk hubungan yang memungkinkan ya, bakal akan ada impian yang bakal terlaksana. Untuk hubungan yang memungkinkan, mungkin bertunang dahulu, something like that ya. Keterbukaan. Kedepannya orang ini akan ada keinginan untuk lebih terbuka dengan kamu dan dia juga ingin kamu terbuka dengan dia. Luahkan rasa kemarahan kamu, ketidakpuasan emosi, apapun itu dia ingin kamu bersikap terbuka dan dibawa ke sebuah perbincangan. Bersikap terbuka dengan satu sama lain, memberitahu, okey, saya tidak suka ini, saya tidak suka ini. Ini yang membuatkan saya marah, membuatkan saya sedih. Bersikap terbuka dengan satu sama lain. Kedepannya nanti dia menginginkan ini dari kamu dan akan ada keterbukaan di antara satu sama lain. Bottom of the deck. Wow, perkongsian idea, etc. Yang bermaksud sangat sinkronnya dengan kad yang dibuka hari ini. Kamu mungkin dengan dia akan berkongsi ya, curhat dengan masalah masing-masing, apa yang terbuku di hati selama ini. Masing-masing akan mengutarakan ya, apa yang membuatkan kamu hampa, apa yang mengecewakan kamu, dan dia mungkin akan menjelaskan mengapa dia menghilang, mengapa dia mendiamkan kamu. Seperti akan ada pertemuan yang begitu indah ke depannya nanti dengan orang ini. Teman-teman, kita aminkan saja ya. Nah, ini adalah keinginan, sebuah harapan yang ingin dia wujudkan ya, berlandaskan semua yang dia fikirkan tentang kamu di sini, sewaktu dia diam, sewaktu dia hilang dan mendiamkan kamu.
Teman-teman, tiba-tiba saya sedikit penasaran ya. Kita cuba lihat sedikit lagi. Apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu saat ini? Menggunakan tarot deck yang sama, apakah yang sedang dia rasakan ke kamu saat ini? Teman-teman sabar ya. Kita cuba lihatkan sedikit. Apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu detik ini? Saya pula yang menjadi penasaran ya di pihak kamu. Apakah yang sedang dia rasakan kepada kamu detik ini? Entah kenapa tiba-tiba tergerak ya untuk melihat apa yang dia rasakan. Wow, self-victimization. Beberapa di antara dia ya merasakan seperti playing mental victim, teman-teman. Dia pula merasakan dia adalah mangsanya. Seperti ada sebuah pengkhianatan ya ketika kamu juga turut ya tidak mengendahkannya, pergi meninggalkan. Dia seperti daripada kad ini, apa yang saya faham teman-teman ya, ada kekangan dari segi mentalnya. Okey, dia seperti terikat dari segi perasaan dengan kamu dan dia tidak dapat membebaskan dirinya. Walaupun ada tangan yang keluar ya daripada awan-awan ini, dia seperti ingin membebaskan dirinya daripada kamu, tetapi tetap mempunyai ini. Kad bottom of the deck tadi, attraction. Mentalnya mengikat si dia agar tidak ke mana-mana. Maka berbalik kepada Six of Acorns ini, kemana pun dia tuju teman-teman, dia tetap membawa perasaan ini bersama-sama dengannya. Seperti ada ikatan dari segi perasaan dengan kamu. Dan entah kenapa teman-teman ya, beberapa di antara dia di sini mungkin semakin hari semakin kurus, losing weight. Mungkin tak lalu makan, memikirkan kamu kerana ada perasaan keterikatan dari segi mental dan perasaan kepada kamu. Mungkin ada yang sedang sakit ya, semakin hari semakin kurus. Saya menangkap energi yang seperti itu. Kita lihat lagi ya, homecoming teman-teman, kamu lihat. Memang benar ya, dia akan pulang teman-teman. Untuk beberapa di sini mungkin energi mantan ya, dia akan kembali pulang ke rumah, mencari jalan pulangnya ke rumah. Akan ada pertemuan secara langsung dengan orang ini. Untuk kamu yang tidak pernah bertemu, mungkin akan bertemu buat julung kalinya. Homecoming ini menunjukkan dengan jelas jalan pulang ke rumah. Orang ini bakal mencari kamu ya, untuk kamu yang long distance relationship LDR. Dia akan mencari jalan pulang, akan ada reunion bersama kamu ya. Ini yang dirasakan di dalam hati kerana dia seperti mental dan emosinya masih terikat dengan kamu di sini. Tiba-tiba saya tergerak untuk membuka kad ini ya, untuk melihat perasaannya kepada kamu detik ini. Kita buka satu kad lagi. Three of Clouds. Wow, anxiety. Wow, teman-teman, benar-benar mental victim teman-teman ya. Dia merasakan sakit hati, ada kerinduan yang besar. Sesuatu yang dia rasakan, dia tidak menjalankan tugasnya dengan baik. Seperti dia menyedari ya, ada sebuah tanggungjawab yang tidak dilaksanakan dengan baik. Dia harus reunion dengan kamu, pulang ke rumah untuk melaksanakan tanggungjawab ini. Salah satunya, menjalankan kembali komunikasi dengan kamu. Kerana dia sudah lama menghilang, sudah lama mendiamkan kamu. Matanya tetap menata kamu, memantau kamu dari kejauhan dan ingin ya berkomunikasi dengan kamu. Jika tidak berkomunikasi dengan kamu, Three of Clouds ini menunjukkan Three of Swords teman-teman ya. Jika dia tidak berkomunikasi dengan kamu, dia merasakan seperti ada kekurangan, sesuatu yang hilang. Perlu ada komunikasi dan tanggungjawab ini harus dilaksanakan. Memberikan kamu kejelasan, berbincang dan sebagainya ya. Saya merasakan orang ini ya, entah kenapa ya, daripada kad ini ya, sakit hatinya begitu dalam ya, sehingga beberapa di antara dia di sini mungkin menitiskan air matanya. Saya merasakan dia merindukan kamu, ingin pulang ke rumah. Rumah itu apa teman-teman? Sama ada memang pernah tinggal serumah dengan kamu, atau dia merasakan rumah kenyamanan itu adalah kamu. Dan dia harus reunion, mencari jalan pulangnya ke kamu. Itu yang saya rasakan detik ini ya. Apa yang sedang dia rasakan. Selain daripada mengharapkan sebuah perbincangan ke depannya nanti, melaksanakan sebuah impian dan bersikap lebih terbuka dengan kamu. Ini yang sedang dia rasakan detik ini. Keterikatan daripada segi perasaan, emosi, ingin pulang ke rumah, reunion ya, dengan kamu kembali bersatu, kerana tanpa komunikasi ini it really killing him atau killing her. Dia merasakan seperti ada kekurangan. Semakin hari semakin kurus orang ini teman-teman. Saya menangkap energi yang entahlah teman-teman ya. Mungkin ada yang hilang berat badan seperti itu ya. Nah, di sini ada Seven of Clouds. Teman-teman, saya merasakan ya, sudah lama orang ini ya menepis perasaan yang dia miliki untuk kamu.
kerana mungkin ada hubungan yang berisiko di sini, maka dia seperti menafikan perasaan yang wujud di hatinya buat kamu. Banyak keinginan si dia yang dia ketepikan. Banyak keinginan yang ingin diwujudkan dengan kamu, tetapi dia ketepikan. Dan ada beberapa di antara dia ini benar-benar mendiamkan kamu, menghilangkan diri tanpa memberikan kata putus kepada kamu. Dan ini membuatkan dia rasa bersalah dan tetap memikirkan kamu terus-terusan sehinggalah saat ini. Teman-teman, daripada pembacaan hari ini saya boleh pastikan kehadiran ke-12 zodiak sign, jika ini penting untuk kamu Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Semuanya hadir teman-teman maka kamu tidak perlu risau. Kita lihatkan teman-teman, apakah yang ingin dia sampaikan ke kamu? Seseorang yang terus-terusan memikirkan kamu walaupun dia mendiamkan atau menghilangkan dirinya dari kamu saat ini. Kita lihatkan Tidak kiralah teman-teman sama ada dia baru menghilangkan dirinya ataupun sudah lama menghilangkan dirinya. Ini kamu harus faham Kita cuba dengarkan kiriman daripada hatinya ke kamu melalui pembacaan hari ini. Seseorang yang mendiamkan kamu. Nah, ini adalah kata-kata dari seseorang yang mendiamkan kamu. I'm not financially stable. Nah, mungkin ada loss akhir-akhir ini, kehilangan uang, membuatkan dia merasakan belum bersedia untuk mendatangi kamu, mungkin kerana ada kehilangan uang ataupun kemelesetan ekonomi. Sesuatu yang mungkin dia investasikan tetapi mengalami kerugian seperti itu Teman-teman jangan lupa uang itu boleh habis. Walaupun orang kaya boleh bangkrut. Ini terpulang bagaimana dia mengelolakan keuangannya. Nah, di sini dia merasakan mungkin uangnya dihabiskan oleh keluarga, pasangannya, apapun itu ataupun orang ini mungkin mempunyai sikap boros. Jika dia seorang yang mapan, mungkin mempunyai bad habit seperti seorang yang sangat boros dan kehilangan keuangan, membuatkan dia merasakan tidak ada kestabilan dari segi keuangan, merasa malu untuk datang kepada kamu detik ini. Dia akan cuba memperbaiki daripada The Temperance tadi, memperbaiki dirinya agar dia kembali dapat beradaptasi dengan diri kamu. Tidak kelihatan begitu seseorang yang tidak mempunyai uang. I would do it all again. Wow, dengan kamu teman-teman seseorang yang sudah lama diam, menghilang, akan melakukan atau mewujudkan. Nah, ini yang saya maksudkan tadi, impian terlaksana. Apa maksud kad ini teman-teman? I will do it all again. Dia sanggup memulai segala sesuatu itu daripada nol dengan kamu. Bermula dengan titik kosong itu, zero, I'll go back to square one. Ataupun memulai segala sesuatu itu dari nol. Dengan kamu, dia merasakan kamu ini sangat berharga. Dia sanggup melakukan segala sesuatu itu dari nol agar dapat mengembalikan keadaan atau kondisi seperti sebelum ini. Dia sanggup melakukan segala sesuatu itu walaupun bermula dari titik nol, teman-teman like starting from square one. Dia sanggup melakukan ini kerana dia merasakan kamu ini sangat berbaloi. I am recovering Mungkin ada beberapa yang sakit di sini seperti saya sebutkan tadi, dan dia ingin memberitahu kamu dia sudah semakin pulih. Jika dia benar-benar sakit teman-teman sama ada dia semakin pulih daripada segi sakitnya ataupun pulih dari segi kondisi keuangannya. Kembali seperti recovery, kembali pulih teman-teman Kita akan lihat lagi apa yang ingin dia kirimkan kepada kamu. I wonder how you feel. Nah, ini energi yang saya tarik tadi. Ada sisi penasaran daripada si dia kerana kamu melakukan apa yang dia lakukan, mirroring. Dia tidak memberi kabar, kamu juga turut mendiamkan, maka dia bertanyakan dia bertanyakan apakah yang sedang kamu rasakan saat ini. Apakah masih ada rasa buat si dia? I wonder how you feel. Saya rasa itu yang ingin dia tanya sama ada kamu masih ada feel, merasakan sesuatu buat dirinya, atau kamu mungkin sudah move on Kerana ketika dia mencari kamu nanti teman-teman saya boleh pastikan kondisi kamu akan lebih baik daripada sebelum ini. Kita lihat lagi teman-teman kata-kata yang ingin dia kirimkan ke kamu melalui pembacaan hari ini. I know you don't feel the same. Wow. Dia mempunyai intuisi merasakan kamu sudah mulai berubah. Kamu kini mungkin tidak mempunyai perasaan sekuat mana yang kamu rasakan kepada dirinya di awal perhubungan. Dia merasakan kini kamu sudah mulai fed up
sudah mulai menyampah akan si dia, mungkin perasaan kamu sudah tidak sekuat di awal perhubungan ini. Kamu sudah semakin hari, semakin mandiri, menunjukkan kamu sudah tidak memerlukan orang ini. Mungkin kondisi keuangan kamu ya ke depannya nanti akan lebih baik dari si dia. I don't know what comes next. Dia sendiri tidak mengetahui ya. Ini energy Two of Clubs tadi. Kebingungan. Dia tidak tahu apa yang bakal terbuka ke depannya nanti ya. Seperti The Traveler, energy The Fool, tetapi dia tetap akan mendatangi kamu walaupun dia tidak tahu bagaimanakah ke depannya nanti. Nah, di sini sepertinya dia ingin memberitahu kamu, dia tidak akan berjanji apa-apa dengan kamu. Agar kamu tidak menuntut dari dirinya ya. Dia tidak akan dapat berjanji apa-apa agar dia tidak dituntut oleh diri kamu, maka dia sendiri tidak tahu ke depannya nanti bagaimana. Tetapi apa yang pasti teman-teman, dia tetap akan seperti mengambil risiko itu untuk mendatangi kamu. Walaupun ke depannya dia tidak pasti apa yang bakal berlaku. Wow, you broke my heart. Orang ini benar-benar ya bermain seperti mental victim di sini ya. Padahal hati kamu yang dilukai, tetapi dia merasakan saat kamu mirroring, tidak berkomunikasi, menepiskan dia dari fikiran kamu, kamu juga turut menghilang. You broke my heart. Ini sisi keanak-anakan si dia. Daripada cut the sun tadi ya, sisi keanak-anakan ataupun tidak matang ya, bukan dari segi usia, tapi masih ada sisi keanak-anakan dari si dia ini. Dia merasakan kamu benar-benar ya, you broke my heart. Menghampakan hatinya, melukakan si dia. Hatinya seperti berkecai teman-teman ya. Apabila kamu mendiamkan diri, tidak berkomunikasi. Nah, kamu mungkin akan berfikir, Kak, bagaimana saya akan berkomunikasi? Saya ingin berkomunikasi tetapi dia memblokir saya. Nah, teman-teman, ke depannya nanti, mungkin dia belum bersedia untuk membuka blokir ya. Maka saat ini dia merasakan hidupnya berkecai ya. Kerana dia tahu dia memblokir kamu. Ke depannya nanti dia akan mengambil risiko itu untuk mendatangi kamu dengan membuka blokir-blokiran ini. Sama ada kamu yang akan membuka blokir atau dia bakal membuka blokir agar kamu dengan dia dapat melaksanakan impian itu. Itu yang saya rasakan di sini teman-teman ya. Wow, benar kata saya tadi teman-teman ya. Ingin berkomunikasi kerana mungkin ada yang merindukan suara kamu. Bottom of the deck di sini menunjukkan I miss hearing your voice. Sangat merindukan suara kamu itu. Mungkin ya sebelum ini kamu banyak audio ataupun video call ya, bertemu dan dia sangat merindukan suara kamu. Saya dapat merasakan energi orang ini ya. Jika kamu pernah menghantar audio voice ya kepada dia, dia mungkin masih menyimpan audio itu, tidak delete. Dia tidak memadamkannya. Ketika dia merindukan kamu, dia sering-seringan dalam diam dan hilangnya orang ini, dia akan memainkan audio itu kembali untuk mendengarkan suara kamu. Berulang kali memainkan audio itu dengan cara melepaskan sebuah kerinduan. Ini yang saya tangkap dari energi ini ya. Dan orang ini masih melakukan ini di saat dia menghilangkan dirinya. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada apa saja initial yang bakal hadir di pembacaan yang sudah agak panjang ini. Maafkan saya teman-teman ya, pembacaan saya sering tidak dapat saya segerakan. It's like I'm so excited teman-teman ya. Every time I do a reading, saya tidak rasa lelah ataupun kepenatan ya. Saya rasa seperti ini sebuah terapi untuk saya. Ketika saya membacakan ini untuk kamu, saya rasa seperti, I don't know you guys, seperti ini adalah sebuah terapi dan saya merasakan begitu terhibur ya. I really enjoy doing what I'm doing. Saya merasakan begitu terhibur ya ketika membacakan sesuatu untuk kamu. Ya, walaupun ini pembacaan yang gratis, bukan personal reading, tetapi saya entah kenapa ya, I feel like I'm really enjoying this. Mungkin ya teman-teman ya, ini adalah passion saya untuk menjadi seorang tarot reader dan membacakan energi ini. Saya tidak merasakan ya masa yang berlalu walaupun mungkin berjam-jam lamanya. Dan teman-teman, jika readingan ini sangat panjang, maafkan saya sangat menghargai kamu yang mengikuti readingan ini ya dari awal sehinggalah akhir. Tetapi jangan risau kerana sekali dia upload, readingan ini akan sentiasa berada di YouTube dan kamu boleh menyambung ya melihatkannya nanti. Baik teman-teman, di sini kita ada U umbrella ataupun U uniform, S Sierra, H Hotel, I India, V Victor, W Whiskey, N Norway, J Juliet, B Bravo, G Golf, X X-ray, Z Zulu dan M Mike. Mungkin kamu boleh screenshot ya kerana alfabet ini agak kecil teman-teman ya. Baik teman-teman, readingan yang sudah cukup panjang.
dan sudah menerapkan ya. Sementara dia hilang, sementara dia mendiamkan kamu, inilah orang ya yang terus-terusan memikirkan kamu, dan ini adalah sebab-sebabnya dan bagaimanakah ke depannya nanti. Orang ini bakal mencari kamu dan akan ada impian yang bakal terlaksana. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk memberikan saya semangat, mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Guys, keep your spirit up and keep spreading the love. Ingat ya, apa yang saya sebutkan tadi, jangan mengharapkan sebarang timbal balik. Mencintai, menyayangi dengan ikhlas dari hati kita. Baik teman-teman, sentiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.